Utoqqalinermi inuuneq qulequtaralugu isiginnaagassiami matumani arfinilinni immikkoortoqartumi Sisimiuni utoqqaat, utoqqalilersut, utoqqalisunik sullissineq allallu utoqqaliartornermut tunngassuteqarsinnaasut sammineqarput. Immikkoortut sisamaanni utoqqaat ornittagaqarnerat sammissavarput. Illu una taaguuteqartoq Inneruulat siornatigullu meeqqerivittut atuussimasoq 2014-imi upernaakkut Qeqqata Kommuniata Sisimiuni utoqqarnut aalajangersimasumi ornittaganngortippaa ulluinnarnilu quliniit ammartarluni utoqqarnit ornittagarineqarpoq ammatinneqartarneralu utoqqaat peqatigiiffiata nakkutigisaraa. Pisariaqavitsillugu arfininngorneq sapaallu aamma atorsinnaasarpagut. Kisianni aasalernerani taanna atorunnaarallartarpoq pissutigalugu utoqqarpassuusugut illoqarfimmi susassaqalertaratta. Kisianni tassa ukiuunerani taamatut maani ingerlavugut. Ataasinngornermi maanga iseraangamik amerlanertigut massakkut ullaakkorsioqatigeeriarlutik taava suliassaminnut saattarput piumasut assassortarput. Nerisassanik suliaqartussat suliaqartarput. Tassa taamaalilluta ulloqeqqata tungaani ullaap tungaa taamatut atortarparput taavalu ualiminngaanniit utoqqaat namminneq pigisarpaat ualeq. Sorusukkuni. Qanoq iliorusukkuni. 2014-imi tamaanga nooqqaaratta, ulagillu tigoqqaaratsigu maajimi. Taava børnehaveunikkooriarami qalipaataa meerarpaluttorujussuugamik. Taamaalilluta qalipaatinik pissarsioriarluta qalipannikuuara. Allamik aappaqarlunga tamaat, iluatungaa tamaat, meerarpaluunnaarlugu. Annertooq suliaq. Aamma soorlu eqqaasinnaavara maanga nooqqaaratta nerriviit meerarpalupput, issiaviit meerarpalupput. Tamakkua suliassarpassuit suliarisimavagut nooqqaarnitsinnik iluarsillugit massakkullu atuupput tamakku tamarmik. Inneruulat illoqarfiup nutaanngitsortaaniippoq aqqusinersuup sinaaniilluni bussit unittarfianut qanittumiilluni. Pisuinnarlunga ilaanni qamuuteqarlunga tappikanngaanniit atortarpunga. Pisukkusukkaangama imaak aagamalugajaangakku soorlu ila taamatut pisukkuma immaqa iluarnerussaaq taamatut isumaliortarpunga. Soorlu annernarluni silallu kaavilluni imerluartarpunga kisianni. Imeq taanna nakorsaatigisarpara. Allallu ukutserlunnersuaq aamma massakkut nanigakku. Busserlunga maannartarpunga. Silarsuaajunngikkaanga kisianni anniarpallaanngikkaangama seeqqunnik pisorujoortarpunga. Pisorujuulaarnissaq aamma taanna ilinnut pingaaruteqannguatsiarpoq. Suu. Kisianni seeqqora annernartarnermik pisungaatsiarlunga. Pisulaarnissara nuannarisarpoq. Tappikanngaanniit aamma qummukartarpunga pisuinnarlunga ilaanni. Bussinut qimataagaangama ingasammik. Peqatigiiffiup illu nakkutigisarigaluaraa peqatigiiffimmut ilaasortaanngitsut aamma ornittagarivaat. Namminneq aalajangertarpaat ilaasortanngorusunnerlutik imaluunniit tapersersuisutut ilaasortaarusunnerlutik. Massakkut arlalinnik peqarpugut tapersersuillutik ilaasortaasunik illoqarfimmiunik. Pinngitsaalineqanngillat pinngitsooratik ilaasortaassasut. Akuunissartik taanna pinerullugu maanngartut tamaat tikilluaqqusarpagut. Illu ornittagaralugu atorluarneqartoq malunnarpoq, makkumi utoqqaat ilarpassui kisimiittunngorsimapput, inunnillu naapitaqartarnissartik pisariaqartittarpaat, pisinnaatillutik ornittuartarpaat, peqqinngikkaangamilli ilaatigut agginngitsoorsinnaasarnerarput. Ajortinnanga ullut tamaasa aggerpunga. Kisianni ippassaq naarlukkama. Tallimanngormat majuarpunga sapilerama. Uagutsinni kisimiillungalu saaffissaq oqaloqateqarneq ajorama. Maaniikkaangama aatsaat nuannersisarpoq. Oqaluttullu illarpalaallu nuannersut tusaallugit. oqaluttuarpaluttullu. Tassa piffissaqarnera tamaat uanga maaniippunga. Ullaakkumiit matunissaata tungaanut. Aalisartutut inuussutissarsiuteqarnikuugama. Taava soraarninngorama eqqarsarpunga taava misussaanga. Taava imatut aalajangersimavunga utoqqarnik sullissiniarlunga, taamaalillungalu utoqqarnut ilanngullunga. Ajunngikkaangama tamaannartarpunga. Peqqikkaangama, pissuseqanngikkaangama. Ullaaq sumut aamma kallunerpoq. Nuannernermik. Ilagalugit utoqqaqatit. Nuannertarnermik. Sumi isumajunnaarsaatigalugu nuannertarnermik. Imaatilluussimalusi. Atorluartaqaara. Qasigiannguaninngaanniilli uterlunga maanga ilaasortanngorama. Taavalu aamma taamanikkut qaammatit pingasut qaangiutiinnartut uterninni maani qinigaallunga siulittaasunngorlunga. Oqartarpunga. Tassa soorluinnaq ullaakkut suliartussallunga. Piffissaq eqqortoq atorusuttangaarakku utoqqaat ornittagaanni maani utoqqaat eqqissillugit maanga iserniassammat. Isumaqaqaaq aamma iluaqaaq, iluartorsuuvoq. Utoqqalilluni angerlarsimaffimmi kisimiilerneq taanna ilaanneeriarluni killissaqartarami. Ila kisimiippallaarnermut taanna. Ullormut susassaqalaarluni maanga illumut orniguttarneq inummut namminermut utoqqarmut sunniutilerujorujorujussuuvoq. Ulluinnarni inuunermut annertoorujussuarmik iluaqutaasupilorujussuartut taanna oqaatigisinnaavara. Ukioqarsi EF-imiisorujuk. Siorna aatsaat maanngartalerama taava tassa ornittuanangajattarpara kisianni napparsimatillunga aggerneq ajorpunga. Kisianni nuannertorujussuuvoq. Utoqqarnut ataqqinnittuugama. Ila meeraallungali taanna pigivara. Taava aanaaqateqarpunga maani taassuma kajumissaarmanga aamma soorlu maanngarnissara nuannareqaara. Assorujussuaq isumaqarpoq. Utoqqaat kiserliortut soorlu kiserliorlutik angerlarsimasussaagaluit maanga iseraangamik kiserliorunnaartarput. Isertartut ilaat matoqqasorujussuit ammartarput. Suna tamaat tassa ammavillutik ammartarput. Taamaalilluni assorsuaq qiimmaallannartarpoq. Maanga orniguttarneq soorlu uagut qatanngutigiittut ingerlagatta ila. Ilaqutariittut annertuutut ingerlavagut maani. Nakuuqqutigaara assuuna nukittorsaatigaara ornillugu, ornittuaannarlugu. Aamma uannut inuusunnerullunga taqqakka utoqqaanerulaarluta uannut aamma perorsaataarsuppilussuuvoq. Isa. Taama oqaruma aamma ajunngilaq. Soorlu uninngaannartussaagaluarluta uagut. Kisianni maanga orniguttalernitsinni suliaqaannavippugut. Assorsuaq iluaqutaavoq suliaqarniarneq. Soorlu issiasaraluarpugut soorunami ila kisianni inukkerineq allatullu suliassarsiorneq. Taanna ingerlattarparput. Ila utoqqaat ulloqartaratta ilaanni ullormut inunnik takorusunneq. Taanna uani pingaaruteqartorujussuugami ornittakkami. Ataatsimoorluni maani isersimaqatigiinneq utoqqaalluni qiimmassaataallunilu inuunerinnartorujussuugami. Piillaat utoqqaat pisinnaanerusut najugaqarfianni Qiviarfimmiittumik massakkut najugaqarpoq. Nuanneraluarpoq kisianni kiserliornarnermik unnukkulluunniit fjernsyni ikillugu taamaallaat oqaloqatiginagu. Imminut oqaluuttarpunga arsartulerillunga ilaanni ilattami quiagisaraminnga aamma. Orninngikkaangakku arsartunik isiginnaartut. Aasiit una piussaanngitsunik eqissullugu. Arsartut fjernsynikkut aliikkutaralluartarnerarmagit allarpassuit illersortagaqartut assigalugit illersortagaqarnerluni. Iisaap tassa uuma imaat Iliviisap uiata. Oqarpunga Iisaap sorlinnik ilaasortaa qaqortuni taakkunani tungoortunilluunniit atisalinnit pinerpoq. Taava imaattussaaq ilaasortanngorniaraq tujuuarsissavakkit. Klubbi sorleruvoq? Ai, suunerpoq. Taava suli isiginnaartarpaa apereqqikkumaarpoq. Uanga ilaasortaajunnaarama tunini ajormanga. Eqquigaangami. Soorlu. Eqquigaangami. Soormi. Ilimagiinnarsinnaavarput Iisaaq otsertarsimassasoq. Utoqqaat imminnut pisussaaffilersorpallaanngikkaluarlutik inneruulat isersimaffigerujoortarpaat susoqartarnissaali siumoortumik pilersaarutigisarlugu. Utoqqaat pisinnaasai, suliarisinnaasai, sapinngisamik suliaritinniartarpagut, naalakkersornagit, namminneq sorusukkunik maani illup iluani, qanorsuaq suliaqarsinnaapput imaluunniit suliaqaratik, aamma isersimaqataaginnarsinnaapput. Nalunngilara peqatigiiffimmi tassani aallaqqaataanut siusinnerusukkulli susassaqartitsinniarnermut tunngassutarlugu udvalginnguit pilersittusaqarnikuuvoq, tassa taakkua ullut immersortarpaat. Kisianni uagut namminerlu taama immersorsinnaagatsigu. Soorlu ullormut aliikkutaasinnaasunik assigiinngitsorpaalussuarnik ingerlattarpagut. Atortarpara uanga taamatukanneq ila ullormut. Kisianni taassuma saniatigut kattuffimmi siulertaasunngoriarama tappinga allaffik samminerugakku massakkut ulluinnarni suliassakka naammassigakkit tappikani maanga orniguttarpunga akuullungalu ullormut sunut assigiinngitsorpassuarnik pisarput. Nuannersorparujussuarnik pisarput maani ullormut. Ingerlasarput nuannersorujussuarmik naasarlunilu uggornaraluartumik naasarami aamma ulloq. Nuersakkakka aakku maani tunniutakka uagutsinni maanilu. Tassa maani nuersaarujoortarput. Suu, aamma pingajuat una pissaraluaq Maria tigussavaa taanna. Nuersaassaataani pinikuugama tappika innilerpara naammassilerpara. Majuaraangama nuersaasarama. Tassami suffissaaleqisarama. Attuassaasinnaasut ajunngikkaangama attorujoortarput, assassorujoorlutalu pisaratta. Soorlu una assassorujoortuaannarunartoq. Ajunngikkaangama taamaattarpoq. Assassorujoortarpoq. Pinkuartarpoq. Inugarnik uanga nalugakku. Nuannerunartaraluaqaaq inugartut. Eqqartuisaqaagut aamma oqaluttuartaqattaattaqaagut pisimasorpassuit. Meeraanitsinni Sisimiut qanga taamanikkut pisimasorpassuit Sisimiut ila nutaannginnerulaarallarneraninngaanniit nutaanngoriartornerani assigiinngitsorpassuit. Sulaartarnerpassuit tamarmik sumut tamarmik taqqummertarami. Nuannisartaqaagut ilaana. Ukiut ingerlanerani pisussarpassuaqartarami. Amerlasuunik aaqqissuussisarpugut soorlu asiarnerit allakujuillu. Amerlasuut kommuni suleqatigigatsigu familiecenter ingasammik. Taava tassanngaanniit sammisassaqartitsinerit amerlasuut soorlu katersortarfimmi ingerlatsissagunik utoqqaat saaffigisarpaatigut erinarsulaarissi allatulluunniit iliulaarissi taava akuersisarpugut taamaalilluta tassa. Siammasissumik sulivugut. Ornittagaq ulluunerani atorluarneqarnerusaraluartoq aamma ilaatigut unnukkut atortarnerarpaat. Tassami akuttulaaraluarpoq taanna. Unnuk sioqatigiittarpugut neqatigiinnerit. Soorlu ilaatigut eqqaasannaagut ataqqinamik aortanngortitsinerit, taanna peqatigiiffiup unnuk siuartitsinerit tamakkorpassuit. Aamma akuttugaluartumik ingammik ukiuunerani ornittagartik tukkuffigiartortarnerarpaat. Taannaasiit pilersaarut ingerlapparput massakkut. Qaammartalinnginnerani tukkoqatigiinnissarput aamma qilanaaqaagut tassunga. Tukkuagatta sineqatigiilluta maani illumi maani nuannisartaqaagut. Inuit 11-t, 12 amerlanerpaagaangamik taakku qaangerlugit maaniittarpugut. Unnummi taamatut tukkoqatigiinnermi oqaluttuarpassuit suna tamarmi tassa saqqummertarami. Unnukkut nereqatigeriarluta unnukkut aliikkutaqartigiittarpugut. Taavalu naggataatigut oqaluttuuttaqattaarulluta. Taavalu imaluunniit porninut immiussai tusarnaarluta, siileriartuaarluta. Ataatsimut tamatta sanileriaattorsuulluta matrasini. Nuannertartorujussuuvoq. Taamaalilluni unnuk nuannerluinnaqqissaartumik ingerlasarlutik soorlu nereqatigiinnerit, oqaluttuaqattaannerit, oqaluttuanik tusarnaarnerit assigiinngitsorpaalussuit. Arfininngorneq pingaartittarpara uanga una pissutigalugu, arfininngornikkut tukkugutta, ullaakkorsioriarluta maani, naalagiaqatigeeriarluta, maanga uteqqikkutta kaffisoqatigeeriarluta avissaartuulluta. Utoqqaat ornittakkaminni aalajangersimasumik nereqatigiittarput, nerisassat namminneq pisiariartortarlugit, piareersartarlugit namminnerlu akilertarlugit. Utoqqaat namminneq akilertarpaat taama oqarani ajunnginneruvoq. Karsinnguaqarpugut aningaasanut. Taanna karsi ullut tamaviisa ataasinngornermiit tallimanngornermut. Taanna karsinnguarput immertarpoq pissutigalugu. Nerisassanik sallaassiisarpugut. Qallersukkanik sallaassiisarpugut ataasinngorneq. Marlunngorneq igaartortarput. Pingasunngorneq qallersukkat, sisamanngorneq qallersukkat, tallimanngorneq igaartortarput. Taakkulu akigisai tassunga karsimut nakkaapput. Taassumalu karsip taakku nerisassat tamaasa akilertarpai. Peqatigiiffiup aningaasaataanik taakku tungaanut atuinngilagut. Taanna nammineq karsi kaaviiaarpoq. Aamma kisimiinnani nerisassat illinnarnerusarami ilaqarluni. Oqaloqatigerujoornerissu. Suu, suu. Illarujoornerit nuannivittarput. Siullermik nerisassanik sulisaraluarpugut Qamaniigaffimmi. Massakkut nikorfanik sapiusalaarukku. Qitinnik, nissunnillu. Qilusartorsuugamik qasullutik qummut. Kingorai sukallutik. Inneruulat illungaatsiatut isikkoqaraluarluni illup iluata aggornera pissutigalugu init angivallaanngillat, utoqqaallu amerlallutik isersimaaleraangamik ulikkaalertorsinnaasarpaat. Ulluinnarni illumi atuisuunngitsut pulaartorineqallattaasarput, soorlu meeqqerivimmiut atuartut imaluunniit matuminnga immiussinitta nalaani pulaartut utoqqaat angerlarsimaffianni najugallit. Uku init marluupput. Soorlu utoqqarparujussuit maaniikkaangatta, una mikigisarparput allatut ajornera kisianni qamunga ilai. Taamanna affarlerikkaluarluta, tassami affarlerituttuikkaluarluta kisianni uagutsinnut qanittuaraararsuuvugut. Suu, mikivoq. Millisarput ilaanni. Ima aamma pilersaarutaavoq, uuma talorsuup piarneqarnissaa ilorfaallassaqaaq taamaattoqalissappat. Suliaq taanna ingerlavoq. Inneruulat immiussivigalugit ornillattaarnerani orniguttartut nukarliit ilaat Aani Maria pilluaqqutippoq. Sunaaffa siullermeerluni aanaqqiinngorsimasoq. Aanaqqiimimmi oqartarpugut Aani Marialli aliikkutsiullugu aanaqqiinngornermini taaguut allanngortilaarlugu aanakutunngortissimavaa, sunaaffaasi aamma isersimasut taanna akorluarsimagaat. Eqqarsariattaarama immaqa aanaqqiikkut, aataqqiikkut ila tassa. Altså, ila nuannarinnarlugu, ila immaqa aanakutuunngorta, ila aqaqaagut immitsinnut. Nuannertorujussuuvoq. Suli inuusunnerulaariarama uanga taanna eqqarsaatigiga. Imaattoq. Aanakutuut aamma alutornaqigami ila aatakutuulu. Taava ernutaqqiutinnguarput nuunukkutuu. Ernutaqqiutersi siulleq. Ja. Sumiuna inunngortoq? Danmarkimi. Sapaatip akunnera kingulleq. Tallimanngormat. Unnueqqaliissoq. 2342. Taava Kalaallit Nunaanni 1942. Torrak. Aani Mariakkut ernutaqqaataat 1991-imi inunngortoq timmisartortartunngorniarluni Danmarkimi atuarnerarpaa. Taamaalillutik timmisartortissaqaratigut. Qanoq nuann'. Uangalu nangiaralugu. Aani Marialu aanaqqinnguarami soorunami paggatsitsivoq makkulu timikkut sanngiinnerulaalersimagamik natermullu seeqqumiartuutinnginnerussagamik nerriviup qaavanut paggapput. Qularnanngivippoq. Aammami pissusilersornerisigut kiinaasigullu takuneqarsinnaapput utoqqalilernerminni ornittagaqarnertik nuannarilluinnaraat aliikkutarilluartaraallu. Ornittagaqanngikkaluarunimmita. Naluaraluunniit qanoq taanna akissanerlugu. Manna illu pilersinneqarsimanngikkaluarpat qanoq iliussagaluarnerpugut. Isumaqarpunga uagutsinnut peqqinnarnaviavianngitsoq taamaattoqanngikkaluarpat. Qularnanngitsumik arlaatigut uannut susassaqartinniartarsimassagaluarpunga kisianni maaniittugut pitsaatigisumik immaqa naamik. Ilaana suliassaaneqarnavianngikkaluarpoq kisianni siunnerfilimmik ornittagaqarluni taanna inummut pitsaanerpaarpaajuvoq iluaqutaalluinnaqqissaarlunilu. Ajussagaluarpoq massakkut kiserliorluni tappikaniinnarluni kiitiunnguakkunut nikittarpunga taamaallaat qasuleraangama. Tassa immaqa imatut oqarsinnaavunga immaqa susassaaleqinerujorujussuaq ilaa. Tassami aamma pisuttuarneq iluaqutaasarpoq. Kisianni angerlarsimaannalerluni aamma qatsunnersisoortarami. Tassa uanga allaasorujussuarmik inuuneqassagaluarpunga. Soorlu ornittagaqarneq iluaqutaaqigami, assorujussuaq iluaqutaagami. Taava ornittagaqarsimanngikkutta utoqqaat kiserliortut amerlasoorpassuusimassagaluarput. Isumalerujussuuvoq maanngartarneq. Pingaaruteqartorujorujussuuvoq. Maani ataatsimoortarnerput uagutsinnut iluaqutaasupilupilorujussuugami. Inuk nutaarluunniit iseraluaraangat tikilluaqqullugu. Soorluumi tassa maani illup iluani uagut ilaqutariippassuit isersimaqatigiittut. Tassa taamatut uagutsinnut pingaaruteqartigaa maaniittarnerput. Tassa ornittuassavara manna ammajuartillugu. Allamik oqaaseqarneq nuannertaqimmat. Utoqqaqatinnguaq takkuttarniaritsi nuannersumik maani ulloq naasassagaluarpara taava tamassi. Nuannertaqimmat. Utoqqaat amerlasuut maanga ilaasortanngornissaat assorsuaq kajumissaatigissavarput. Aamma saniatigut tapersersuisunik ilaasortanik kikkulluunniit ilaasortanngorsinnaapput tapersersuisutut. Taanna kaammattuutigerusuppara assut. Pingaarnerpaavoq maaniissimalluni ullormut naammassisaqarsimagaanni. Taavalu aamma utoqqaqatinik oqaloqateqarlunilu ataatsimoqatigiissimagaanni. Angerlarsimaffimmut iserluni pingaarnerpaarpaajuvoq oqiliallanneq, inuunerinneq, tassa taakkua uanga misigisimasarpakka angerlaraangama.